Okay. Ken camera ka zai thei dia. Ken camera ka zai thei dia. Ken zai thei. Hello, hello. I kipan thei ta dia. Ina, tukum panel discussion pen mundang tuamtuam panin a kisam lo hi. Bang hang hiam cih leh ei sungah zong i dot theih mate. Hih tengah i pute ahi zongin a youth development ah, ya, mipil misiam tampi om ahih manin a, amau teng usa pe hi ni mate. Ina tuni i panel discussion a topic ding ahih leh pen education or profession le contribution hi ding hi. Ina hih tengah i panelist dingte pen hua tengah slide om mah bangin a, Pu Go Sawm, khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Pu Antonio, khutbetna pia ni ei. U Khai Bawi, Pum Sian, Mary, Haw Hawm. Ina moderator hong sepsak ding pen kei Siam Nuam le Muanpi. Khutbetna hong pia vo le. Ina, i hunte zong sau lo ahih manin a kipan pah ni mate. Ina kua pan dong masa ding hiam cih leh a taltak tete pan a pan lo hiam mate, U Muanpi. Okay, Pu Go Sawm pan pan ni maw, a nawl pen pen pan pan ni. Pu Go Sawm, hehpihna tawh nang i nasep mate, tulaitak nang i nasep, nuntakna na career nasep, tua le nang i thu tawmcik nong gen thei dia, tua tawh pan ve. Ai ve, lungdam ei. Den ina, YD makaiten a hun game kimawl ding cin, den deuh minute 10 khawng ngah bek ing ina, tua meeting nei pak kai ciang telsiam un maw. Hong nusia pah, hong taisan pah ding kai ve. Kha le lungdam, kei ka min Go Sawm Khup maw. Tedim pana khangkhia hing ina, nong theihsa mah bangin a tu lian laitak Zomi Innkuan USA le a gam le minam vai a zong minthanna tuamtuam ngah, ahi zong tu lian laitak bel social media ka min bel pha khol lo ci ni maw. Ahi zong dena YD tena nong genna vuah, na khempeuh data tungah research deihtaka bawl dingin thu taktak tungah kei pau in maw. Kinga a, thu taktakte mah tawh kalsuan ding ci ahih ciang hih social media a zuau kiphuakte hang pen tua pen ka lungkhat hong nuam kik note hangin maw. Tua hite tun hong ding khia kik pan hingin tua hi kei le zong hong ding nuam pha lo pian hing maw. En tu laitak, kei kivakna ina ka professional bel, professional engineer cina, engineer, kammal lian bel ei a diakin ko first generation ahi zongin Zogam pana paite na i thei a, mi khempeuh engineer, engineer sang Zo khempeuh engineer kici na hiang, a khangto gamten professional engineer i cih khatte, engineering tawh buai i ngah khit ciang maw. Amah kum 4 bang experience i neih khit ciang licensing, laiphi kulin tua i zawh khit ciang a license kingah pan hi tua, tua ciang cidam takin a nungta Pasian in hong kha zo hi cih maw. Tu lian laitak ka nasep bel, kei bel, kei nasepna industry bel consultant firm hi na, a diakin telecom industry a sem ing ina, senior project engineer ka sep laitak hi na, kei kivak nading maw. Tulsa a sem ing in tawlkhat sung bel hia Dallas a zong na sem ngei ing ina, na sep bel nuamsa ing maw. Hia ka gei a khat en om ina, nidang in ang ciamnuih ngei in, na engineering profession pen bel na passion lian lua in cina, man business lam khawng zong hong kai nuam pian ahi tam maw, ahi zongin tuni ciang ka kivakna bel hia engineering professional tawh ana kivak to hing cih maw. Okay. Na sep lianpi a bel analysis and design hi kei i let lian maw, analysis and design hi phadiak. Okay, lungdam ei. Tua le, hih na nasepna thei ngah thei ni mate, nang i na sangkahna themcik khat nong gen thei dia. Ka sangkahna by train ci ni na, ka sangkahna bel, no suah ma thamtham i kha in cina diakin khangnote a dingin maw ta. En, Kawlgam ah, Kawltapau le naingan yi maw ta. A phuan khia masa i kei gal, kumpi gilote a do masa sang minthang khat hi bilbel ina. Tua pana suak ka hih mana hih gam le minam vai a vei phadeuh kai tam thei kengin, Rangoon Institute of Technology cin tun bel, Yangon Technological University hi na. I sang tek mah zong kisial tak i ciang maw, kei zong kisial nangin tu lian laitakin, tan 10 result a sang pen, a te a lut theihna sang pen YTU hi maw. Hong kisial pian ning maw. Tua khit ciang nungta Pasian in thupha hong pian hamphatna tawh, National University of Singapore ah maw ta, 1999 in ah, Master of Science in Civil Engineering degree na ngah ding in ah, tua zong, World University Ranking ah 20 pan 30 na om den hi. Kisial bawl pian ni maw ta. Amen. Lungdam ei. Tua le, engineering professional taka na sep pen tun kum bangzah bang hi ta ding? Profession taktaka ka sep i kipet cilin bel kei Singapore ah kum 6 sung na sem ing ina, a masa in bel hi engineering professional license bel nei keng in maw Singapore ah, ahi zong ina i theihsa mah bang ina project engineer, site engineer cih ciang le site inspector ciang ina kum 6 sung ka hun na bei ina, tua khit ciang ina, dena ka cih mata Master of Science in Civil Engineering NUS ah ka ngah khit takte US lamah na pai ina kamphatna tawh Pasian in thupha hong pia in hi engineering professional line ka lut theih nading ina nasep kician khat nei ci leng tua teng tawh ka tun kum 10, 2020 a tung kai ve va suak nai lo tampi om ding lai te. Tua kipan ka nasep tuni ciang ci leng 21 bang e. Sorry, 2020 leng ni kum hong i mawk di ven maw. Sorry, 2000 kum a tung ina tua kipan nasep tua laitak bel, na thei lai uh tam 9/11 ma hi in maw. Nasep zong leng tam peuhmah na om ci mawk ni maw. En tua ding kithei kha lo ina tua den sa en sunga ni le thum i siau a le kingah ziau bilbel. En tua teng tawh tuni ciang dong Tulsa ah a na tul suak ci ni maw. En tua suak in kum 20 hi ta maw US ah ka sep zawh. In licensing bel ka ngah lian 2005 hi ina amau ei education background pian hong recognize hang ina experience bel a US lama bek mah deih seu ei ciang experience kum 4 i neih khit tang ciang license kisiau thei pan ei ciang tua teng tawh ka hun 2000, kum honpi khat hong kah to. En tua teng tawh cidam ina tuni ciang dong a na sem thei hi ngei, lungdam ngei. Okay, lungdam ei. Lungdam ei, ina i pu bel amah mailam thu vive khual ai ciang maw, 2022 bang hi liang ei. Ina, Back to the future. Yes. Tua dan mindset hi a kisam makaite sungah ina. Tua le, Pu Go Sawm nang, hih teng pana sang kah thuahna khawng na nei na, hih tengah professional taka engineer na sep theih nadinga. Sang kahna lian nei keng in dena ka cihsa mah bang ina, ya, engineering field a lunglut nam khak vua le, sang kah cihte lai bel tampi tak sim ing, ci mawk ni maw, i tangka ta tangval lai in. Sim cih takin sim kul ci ni ei. Sang kahna lian hi lo hang, engineering degree ngah khit tak cianga tun final year zong bel kiphi thei ta ina, EIT kici mah tawh, laiphi khat om masa ina, tua khat engineering training mah teh kiphi masak kul, tua pen lai huan khat hi ina, ei teng nungguai nunga US tung i cianga maw, lai baihat kei. En, cidam ta nungta Pasian a zo dingin hong koih kum 4 a cin khit tak ciang khat vei phi kik kul leuleu. Tuate bel hong baih nawn pha lo maw. En tua ding pen bel kha 4 pan kha 6 bang preparation ka nei hin. Ka kamsiatna tawh bang ci ding a, ka phi masak lianah zo lo ci ni maw. En zo lo in a hiang hamphatna tawh amah kha 6 khal ta kiphi thei suak ai cianga a kik ciang ina, Pasian i thuhna tawh cidam ina na zo thei ing ci. En ci leng, sang kah direct a kah lian hi lo hiang tampi takin bel tuition danin la ina ahi zong ina, inn pan ina kei tum kei hih theihna ciang ina hanciam mahmah bilbel ing ci tua ciang hin ci. Lungdam mahmah ngei. Tua le nang hih tu laitaka hih tengah hong pai khangnote ahi zong ina, lai pana hong en khangnote ahi zong ina, nang i na field lamah a study nuamte advice ahi kei le suggestion pe ding ci le cin, bang khawng hi ding ahi a? Advice, suggestion, a hiang ci didi. Mantakin gen ni ci leng hih lama om education, ai kei le universities, college student te hampha mahmah khin lel uh te maw, a diakin Zomite bang tua YD Youth Development Program panin mah tawh sang na lut ma pek vua tung training hong kipia khin ta suak ai ciang ina, kei advice hangin tunia a kisim teng bang na zui leu cin tua kankan om kente maw. Na thupi a bel hia, passion na nei tak di vua le, amah i hamphatna khat tuma kum 2 kum 3 lai a kipan final year na hi a nak a le engineering training pen kikah thei pah. Tua hi kei le kum 1 kum 2 khit ciang a laiphi hi leng ei zong i sang kah lo a sawtte thu kithei nawn khol lo maw. Tua thakhat thu mah ina na sang manman tua na la hamtang un cih mah ta. En tua khit ciang, na sep khit uh ciang a kum 4 experience kisam ahi hiang tu nikum hiam aw khat a kipan, a kum 4 experience a lak khit ciang phi pan ding kisam loin kum 2 khit khawng tak cianga tua lai phi dingin ahi zonga license bel kum 4 a cin khit tak cianga siau kik ding cih khat mah ta. A exam pen bel zawh kik ding cin tuate a manlang theithei i teek nung mah ta, i zi le ta khawng i neih ma ina i zawh theih ding tua khat thupi sa pen ingin tua lo. Nong theihsa mah bangin gam le minam vai ah zong a lungkim dongdot ding zong om kha thei in cin ka hun hong tom vat ahih ciang mah hong gen vat ning ina. En, ya, YD ten hong gen ngei hia, director pu in zong talk show khawng ahi zong hanthotna tampi tak hong nei ina. Kei hi engineering field a kei le engineering university ka ngah takte Zomi tampi takin ka theih lohpi nangawnin Yangon a sang ka kah ding ka paite hong lungdampih, i minam in hong lungdampih mahmah hi maw hong kici takin, ka lamdang ka sak bel bang hangin ah i minamte in hong lungdampih ding hiam, ken engineering buai ngah hi leng zong kei le kei kivak ding hi lel i ngah mah tawh. Tua khit ciang ka hamphat mahmah le nasep hoih khat ngah dingin ka nu le ka pa a vak ding hi lel i veng, a bang cia hite kei hang dingin luang nuam zenzen hiam ci ngaihsunsun, ka fa cia bum ngaihsunsun in, cihnopna ah i minam pen vang pia hi cih takte bangbang hi leh, aw, ken zong hi i minam vang pen credit ngah ka hih manin i minam tungah ka piak kik loh phamawh hi cih pen ka lungtang sungah hong bangci dia hong kituh ahih manin ah, tuni-in ah, engineering ahi zongin, medical ahi zongin, professional tuamtuam a kah peuhmah in ah i minam hong ki-angtangpih mahmah ahih khet nungsangin ah i minam tungah leiba nei hi hang cih tua khat hong gen beh ning mah tawh. Ai ve, lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah ei. In ah, hun zong tam ngah lo na hih ciangin ah kong dot nop ding uh on phuaih lian ah hong dawng pah cin ah, tuni a i focus pen ahih leh, den a nong cih mah bang a mate i pilh i siamnate pen ei a ding bek a zang lo dingin ah contribute khe ngiat ding, i minam a ding a na sem khe ngiat ding cin ah, kong dotdot kul lo a nang hong dawng na hih ciangin ah, na ut le pai thei ta ci hi lo dia. Thupetna pia sia sia ni guai. In ah ei zong hun tam nei lo i te mate, i pu Nunpi om lai sa mai ciang ama kiang pai ni mate. In ah, den ciangin ah mipi lam pan zong dotna nei nuam i om a leh hehpihna tawh kua tungah dong nuam na question kua ding cih leh, na question hong gen leu cin. Tua khit ciangin ah, online pan a ente a ding zong, tawm, question pawlkhat kihong ding manin ah online pan a hong ente zong na question uh kua ding. Tua khit ciangin ah na question hong gen leu cin, tua hi leh hong dawng ding zong amau, a question uh na ngaihsun khol thei ding maw. Lungdam ei. Lungdam ei. In ah Pu Nunpi nang sushi sai nei in ah, au min mahmah cih za ung maw, in ah hong lungdampih mahmah ung in ah nang tua vai tawh kisai minute 1 minute 2 sung a tawm a nong ngen thei dia. Hello. Lungdam ei, gen thei mah ning ei. Tuni hih panel discussion ah maw, hih dotna tawh kisai dawng thei ding le sharing ahi zong discussion sangin ah kei a tui cong mate sharing dan lampang in a la zawngin ah tua ka lungdam nang pulak masa ningin. Tua nong dotna nong themcik nong dong thei kik dia. Aw, kingah mai in ah sushi sai na au min theih nading a bang sep teng khong la kha na hia cih dan khat hi. Okay. A hun a kilim mit hi a phot zen. Ka cih ciang tua ei, kei bang meeting nei lo maw. Chairman dan, chairman pu dan a kei meeting nei lo, paisan di lo, ka cih nopna. Question khat pen, a tam pen, minute 1 ahi zong cih dan om hiam? No rules. Minute 1, minute 2 sung prefer pen maw. Okay, okay. Lungdam ei, lungdam ei. Tua dotna tawh kisai pen, sau gen ni ci leng, sau thei maw. Bang hiam ci leh, 2008 June kha kei US tung, Florida kha 6 sem. Tua khit ciangah, 2009 le 2010 a bit maw. Kansas ah kum 2 Kawlte khat kiang a sem. Ci se leng biakna vai ah Muslim khat kiang sem. Ai cia nek zong tang maw, tua kum 2 sung zui. Tua khit tak ciangin ah, a nek loh uh, nek loh pih ci ni maw. Inn teng dan hi lian hi cia ei helper te pen. Tua khit tak ciangin ah, 11 panin ah, 17, Kent State University ci-in ah Ohio ah maw, kum 7 sung sai sem, sai nei ci ni, sai ngah. Tua khit tak ciangin ah 17 August pan tuni tuhun ciang dong, University of Oklahoma, Norman, Oklahoma maw, tua teng sem in ah. Bang step teng cih mawk pen minute 2 a gen di pen ah, leitung bup ah YD te bel muang i ngei. YD te ci se ni na impress man maw. Khatna Pasian kam ngai dah lo na, Pasian thu tawh gen ni ci leng, Pasian lam honsakna. Tua khit ciang nihna hanciamna lam zong kisam veve. Tua khit tak ciang hanciam bek hi lo maw. Kam dan e, chance dan a om kul e. Na ci uh hia. Tua chance pen bang a om hiam cih leh, nang i interpretation, kei muhna maw. Bang interpretation cih ka hiam cih leh, chance le opportunity pen huah kong gei a om den kei. Ong kiukiu e. Ai hang nang koi ci lak cih tua kinga e. Ai na leh, tua ka cihnopna bang hang hiam cih leh, kei bang kum 2 sung mi a sem. Malaysia i sep tawh i tuat tak cianga 3.6 tawh khangsak e, tam luai ven. Maw, tua pen, gualzawhna di khat hi pah maw, nang i san dan. Tua khit tak ciangah, ka pulak noppi pen in ah bang hiam cih leh, 2011 January kha Ohio a sai ka ngah ding pen kei i interpretation sharing bawl nuam ing. Bang a tua ci kiam cih leh, a taktak a sai bel sai account gol khat hi mah company a ding. Ahi hang a, a sem khat pen sianggen mah kifai a hi ve. Kifai a khit ciang kei hong kipia hi ve. Tua pen ken a bang hang a hong kipia hi a, bang a kifai a hi a, a thu kan sut leng ken sem man lo ding e. Maw, tua hi tak ciang a ka step masak pen tua kong kihon lian a views a penalty bai le maw, sut phei lian, lut phei lian, commit lian, tua pen point pi khat hi inteh cih minute 1 minute 2 sung dawn ding a, ka lungsim a om pen ei. Ok. Tua le a limlim in a, sushi tua dan in a na neih theih nading ci mai ni maw. A thei lo zong pawlkhat om ni teh. Sushi sai khat i neih theih nading in a bang teng kisam? Hun kilaih toto. Tu lian laitak bang maw. Tua ciang, tua kei kong pulak ding zong ei hita om teng thu khat, online pan bang zong, ei sa thei zaw zong tampi om di. Ei mi sungah maw. Ahi hang, kong dawn nading ah, khatna utna kisam sang. Ut mel lopi a maw, sushi sai neih khawng kimuai lua. Lawm kingai in a langkhat in commit lo tawh kibang e. Maw, tel nop mahmah dia. Khatna utna. Nihna maw, dena ka gen dan hi ziau. Zomi tamna Tulsa na cih leh, sai na neih na di haksa maw. Hua, AFC na sai 3000 val nei, US ah. Hisu na 2000 val nei. Tuna 3000 kim a phadiam, amau disclose nawn lo e. A piang sai om ai cia. Tua lakah, a gamlate va pai lecin maw, hong kun ding uh. Sai hong la ta peuh in ciang kun ding. Tua pen, tua na lak a le sai nei di cia. Aw, Zomi tamna ci a, Zangkong suli dan a, America pen Tulsa bek tawh na te a le, gentehna Arizona bang, gamla lua ei ci ci ding e. Maw, tua hi tak ciang a, out of your comfort zone. Tua paikhia peuh lecin, opportunity ta le, nang i chance ding pen tam mahmah. Okay. So, sai pen, amau i ong bang a, sai pen pawlkhat ten kilei ci khong mah de. A zong, a mawkna ngah khong zong om ci mai ni maw. So, nang bang tua na sai pen kua dan a na ngah kha kei a? Kei sepna pen, ko i sai pen, Sushi with Gusto kici. Ina North Carolina, South Carolina base hi in. Ko a ten a, nung kum khawng, a beisa kum nih huam ciangciang. Amau tentan a ut peuhpeuh sam. Va kah in a, a hiang a tua pen, tentan kah hi pong in a, a ngimna taktak uh pen, amau recruit na dan a ni. Khaibawite department maw. Hih tentan kah min puasak. A hiang a pen, hih sung pan mi hoih kuate om hiam, cih pen ciamteh sim in a. Sai awng om tak ciang, oi, sai na deih hia cin tuate pia e. Tua in, kua bang tua tawh hi in, a hiang tua pen tun a om nawn lo hi pian ta maw. Hih su tawh amau kilei, merge uh e. Mate hih, Amazon in a Whole Food te lei dan a. Tua in a, hih su pen puthak ahih ciang hih su in a ama i dan tawh damtak a paipih ding cih kilang mahmah maw. Tua hi in, khatna, tua na dot lian pen, a tiseih taktak tua kei kong gen pen la kei vo maw. Bang hiam cih leh, a case by case leh a mun in sai. Okay. A gentehna, tua i cih dan a, ei mi context tawh gen leng, Florida zong thu khat lai. Oklahoma khawng, Tennessee khawng ahih leh, ei mi tamna, ei teng mah kitui ciang maw, tua ngah hak. A hiang tua lo a dangte pen, dena ka gen dan a, company ten, tu a hoih penpen lampi pen single bang i hih leh, bill nei se lo ding maw. Inn sap khawng sa cu om se lo ahi a leh tua hih, local chef ci-in a kut cih ta kun uh. AFC ta leh hih sui ta leh maw. Sei ngeng hi-in a, tua dan a nang involve khin lecin, a sung mi na hih ciang a, sai om thak ciang nang ngah ding. Tua hi ziau khatna. Tua lo pongman a bel a tamzaw, fee tuamtuam maw. Hih i sushi company pite zong hih corporation pite dan a pai ta e. A lei hi lian lo napi in a, bai a fee tuamtuam la maw. Tua hi tak ciang a, a tawm pen 5000, 10,000, 15,000. Tua khit tak ciang, a taktak kilei cih zong e. Ei pau in gen ni ci mawk leng, Mangpau kei peuh leh, a kilei taktak hi lo e. Sumtang tawh kipia sim e. Tua in a i company te tungtawn pan a transaction kibawl hi lo maw. Okay. Tua ciang tua min ci ni ci leh a phiangsiah lampang a pa vet lo e. Laibu tawh hi lo. Kawlte a, Kawlpa ni le Myanmar ni Myanmar ha na hi ve. Tua pen Mikangte kiang khawng a kigen ngam dih lo maw. Okay. Tua practice khat largely a om lai hi ci maw tua. Okay, ai ve lungdam ei. Tua le a ban a pai ni na, Khai Boih ci ni maw. Ina international student ci mawk ina, a sam khawng le sau. Midang khawng guitar khawng zong tum ei teh. Ina US a bang sin limlim ina na sangkahna le bang sin cih tua nong gen thei dia masa na. Oh, kei ka min Siam Za Khai maw, ka min neu Khai Boih hi na, kei US a construction management maw, tua hi na business pen minor la tua tong ka hi ngei. Ina nungak ten dong le a sau zong dong zaw tam maw. Ina U Khai Boih tua le Kawlgam ah, nang Kawlgam pana international student a sang kah ci leng, i tuna Kawlgam ah ong kah nuam zong mi tampi om lai ding hi na, amaute bang dan a prepare le hoih pen ding ci advice them nong pia thei dia, minute 1 minute 2 sung. Advice bel kei sang a thei zaw zong tampi om in cin maw, a hiang kei i tuah khak tungtawn in hong gen ding hi leng, ei Kawlgam pen pilna education system hoih lo maw. Tua hi na Manglai mah thupi sang maw kei bang hi na. Tua Manglai deihtak a i zawh gentehna kei lai bang hi leh TOEFL cih khawng, SAT cih khawng pen phi lo a, hi tua hi lo a kipai thei ding khawng zong kei. A tawpna tuate pen ei a ding mah na hi, hi teng i tunte, a tuate amau a ding sak le ei hi teng a sang i kahte ei kibuai zaw maw, tua i theih khol kei leh tua in Manglai deihtak a hi ding. Tua dika tuate hi lamah gentehna bang tun hi a YD cih khawng om ta maw. Mel theih ta nau i neih kei le zong hi tungtawn a en hi lama a kahte tawh kithei khol ding maw. Tua hi leh ei koi state pai ding, koi state ah gentehna sang pen state khat le khat kibang lo ei cianga. Tua state ah i kah ding hi leh gentehna sum nangawn bang hi lama ten hong piaksak khol pak thei. Gentehna kei bang hi leh Nebraska hi a U Hawm ten hong hihsak thei ei cia kei a ding manlang mahmah maw. Cih dan tua hi na hi lam tawh kitheih ding ken thupi sai. Ina tua le YD bang hi leh mun hoih mahmah hi ding ai ve maw. Hi teng khawng ah ong lut uh leh YD a Kawlgam lama te YD a ong lut uh leh amau a ding a opportunity hoih mahmah hi ding ai ve mate. Johnny a lut pak. Ina tua le Pumsian le Mary le U Hawm kiang a jump pak ni na mate. Ina amau zong DEL Scholar hi na, no DEL Scholar bangci ngah thei, ina bangzah ta tua na ngah theih nading uh a hanciam ahi zong ina bangteng kisam ci a tawm a ong ngen pak vo maw. Pumsian nang ong pan aw. Okay. DEL Scholarship ngah nading pen requirement tawm om phot in a maw. Hih high school lai-a college readiness program a tawm pen kum 2 i hih phot kul ci-in a. Tua pen AVID ahi dan zong maw, College Board le Upward Bound ci dan te khawng hi na. Tua pen kum 2 a tawm pen i hih khit ciang pen ei hih banga first generation college student ahi kei leh financial need ci dan te khawng maw, amau prioritize in a, tua khit cianga application kina hat thei. Tua application a pan masak a pen essay, short essay ci-in a, mal 500 sang a tawm zaw a maw, question ling kidong ding na, tua four essay te i na khat khit cianga semi finalist tung leh four more essay kidong maw. Tua khit cianga tuate i thu ong dokte pen hi leh hih banga hardship and challenges ci dan te khawng maw, i mah i adversity, i hihna ahi zong i tangthu maw, koi teng pan pai in a, tua khit cianga mailam ah bang hih nuam ci dan te khawng maw, tua bang hanga hih nuam ci dan te khawng in a, tua teng man khit cianga recommendation letter zong kigen maw, application tua in a, tua teng tawh requirement. Okay. Mary. So, Pumsian in a tamzaw hong gen khin e maw. DEL Scholar bang kisam ci leh, a khatna pen bang ci dia, kul maw. Na GPA pen hoih taka na keep, na GPA zong a hoih kul. A tawm pen 2.5 val le hoih maw. Tua khit cianga pen na siamahte tawh zong na kitheih ding kisam. Hi na kei bang hi leh pen, kei personally a kum 18 ka cin khit cianga hih teng tung kaih cia bangci dia, na khempeuh pen ka catch up nading haksa mahmah maw. Ahi zongah pen bang hiam cih leh na siamahte tawh kitheih sawm ding. Tua khit ciangah pen bang scholarship om cih zong sawm ding. Tua khit ciangah pen tua i scholarship requirement te pen ready taka a deadline a cin ma neih sawm ding maw. DART scholarship bang hileh December kha ma neih cianga, tua December kha a cin ma pen requirement teng, a kima na essay te khong hoih taka preparation bawl khin lecin pen hoih mahmah maw, nang a ding pen tampi tak nuamtuam ding. In tua ong deihsak ing e. Okay. Tua le jump back, Pu Sian kiang pon pai kik ni maw. Tua le scholarship tua na ngah theih nading un a mah essay pen bangtan bang at kul i ke, nang bang thu at na ngah theih nading a na essay at pen? Dang a ka cih dan mah maw, DART scholarship lian a pel mal 500 nuaisiah maw. Ina question dan te pen nong nangma hardship and challenges na face te ong ngen o cia. Ina eima, ei Zomite bel first generation college student cianga i Kawlgam pan i paina le maw, refugee ina te tawh tangthute kigen thei ina, hi US a i tung masak lai a i Mangpau siam lohna te tawh ci dan te khong kigen maw. Ina a dang hi banga i goal le vision dan te zong kidong na tuate pen bang piang nuam le maw, bang hih nuam ina, bang hanga tuate hih nuam ci tuate zong dong ina. Hi essay te pen a tamzaw scholarship te ong dok uh pen kibang nge maw. Tun bang DART scholarship a, a total pen eight question ong dok pen scholarship dang teng khong a apply ding le pen a kibang dan pian a maw, ong dong ding ina, a hiang a mal pen i answer dan pen a kibang liat loh hang a question pen a kibang mah maw. Okay. So tua na essay na at uh ciang ci mai ni maw. Teng pan hi a limlim a na scholarship na ngah theih nading a koi lai mun a scholarship tua dante, hi lai mun a scholarship om hi cih dante pawl pen koi dan a kizong thei ding a, a thei nuam high school kah laite a ding bangin a. Ina Mary in zong dawng thei maw tua ina, U Hawm in zong dawng thei, ong in ngiaungiau ina amah zong pausak ta ni mate. Ina Mary in ong dawng masa le ci nai ve. So tua DART scholarship bang hileh AVID class join leng zong siamahte nong gen maw. Tua banah scholarship pen bangah kimu thei hiam cih leh college counselor te kiangah maw. College counselor te pen amau pen scholarship vai zong college prep dan, tua vai pen amau pen tavuan le ngiat ahih ciang amau kiangah hoih taka kimaingap sawm ding. Tua na senior kum deuhdeuh ahih kei leh junior khong ciang banga paidet sawm lecin zong hoih maw. Tua khit ciangin dena Pu Sian gen mah bangin essay na at ciang pen ei pen Sian gen mahmah leng refugee ciang i essay pen midangte sangah stand out zaw. Tua ahih ciangah pen specific a at ding kisam maw. Hih dan a at ziau lo dingin specific ding maw, evidence dan pian khong lak thei le hang hoih maw. Okay. Tua hi. U Hawm na zong nong behlapsak thei dia tua. Sorry. Ken zong tawm hong behlap leng. Ken zong tawm hong behlap leng. Scholarship cih dan pen koi pan kan thei cih hiam cih leh dena Mary gen dan a, i counselor te kiang pai ding maw. In tu hi ciangah a nam khat ah, en lai i uk a, a mailam i kahtoh nop, gentehna college khong i kahtoh nop a le counselor te gen ngak lo ding. Eimah va pai ngiat ding. Hi tanga te deih dan a bang ia, take the first step a cih dan a maw. Eimah in kan ngiat ding in tu hi ciangah, tu naupai a te bang ko lai bang ka high school lai 2011, 12 kim ci leng. Hi dan a program tomtom om nai lo e maw, ei mi sungah in Nebraska sungah ko la ei mi tawm in ko innkuan cih dan khong bek hi pan ahih ciangah in, ei le ei a zon kul hun khat lai a maw, in ahi hang tu ciangciang a, Zomi khangnote hampha ka sakna i YD a tuni a, presentation te na gen dan mah banga scholarship tomtom cih dan, college hoih kah zopna tomtom cih dan om ahih ciangah hi i YD zong resource hoih mahmah khat hi ci hong gen nuam ing ei. Amen. Tua le. Check it back. Okay. Tun U Khai Bawi kiang jam kik pak ni na. U Khai Bawi, tua le nang Kawlgam pan hong pai mare, dena na struggle na gen, Mangpau mahmah zong mare, Manglai mahmah hamsa kisa ci ci leng. Sorry. Tua pen nang hih lai na tun ciangin nang koi dan in nang le nang, tua dan Mangpau Manglai na khantoh theih na nang le nang koi dan in kisin na ia, kei le bang, koi bang a hih na ia nang? Aw, Manglai bel, gentehna bang Kawlgam i om lai hi leh, hih ci om om leng Kawlpau kisiam lel maw. Mangpau pen i om om tawh kisiam ding dan na hi peuhmah lo maw. Kum 20 a omte zong eimah na bang hon khat om le maw i tuntung a. Tua hi na, kei bang, Pasian hehpihna tawh kimawl uk ci ni maw. Kimawl uk kai cia sang a club omte va pai va kimawl. A Mangkangte mah tawh kithuah ngiat maw. Tua i hun tampi, a bei tawh a kibat hang tua tungtawn a en hi a i bill ah na lutlut maw. Tua hi in ah, tua le sang pan a lai hong kipiate gentehna i lawmten nai lang a sim le en nai 3 bang sim kul maw. Hanciam mahmah kul suak ve maw, Manglai i siam nop le i siam nop a hun tampi pia. Tuate, gentehna bang den a ka cih dan mah a, sang sung bek hi lo a pua ah i kikholh a tam ciang tua tawh kei bang en tampi nop tuam sa ing maw kei. Ok. Tua le U Hom, nang bang kum cing khen a tung ci ni maw, tua ciang. So nang hih lai mun a high school zo ci leng tua bang na, nang kum cing khen a kah in na khat pen in tua laitakin na, na kahpih nate, na kahpih lo, na class pihte tawh kum kilamdanna khawng zong om ding ci ni maw, nopsak lohna zong in ah. Nang tuate pen, like, nang i na sangkahna, nang i na high school kahna ci mai ne, nang i hamsatna tung panin ah, hih tua khit ciang a na scholarship ngah le na sang zop maw, tua nang gen dia. Den a na cih dan a, hih teng ka tun ciang a kei kum 18 cing khin maw in. Ahi hang a Nebraska State sungah a hoihna ko kum 18 bek a ciangtan lo in high school pen kum 11 cin dong. Refugee hon khat cih dan tua immigrant hon khat a om na mun ahih ciang a hong kahsak in. Tu teng tawh, kei Kawlgam a tan 10 hong khin ka hi hang a hih teng ah high school level te kum 16 te khawng tu hi ciang kei sa nau mahmah te khawng tawh kha na tu khawm in lai sin khawm maw. In tu hi in, den a na cih dan a tawmcik a haksatna bel ei Kawlgam ah hi leh tan 10 hong khin pen ulian pia hong kimu ta e. Ahi hang a hih teng ah high school khawng in kah khit ciang a, kah kik ciang a high school pen amah basic bang ci dia tan 9 kim khawng bang hi leh amau coloring cih na activity khawng na nei lai. In tua ciang a naupang hon khat tawh tu khawm kik maw. Ahi hang a, bang ci dia sang kah nopna mailam ah college cih dan zop nopna lungsim tawh cih dan ei cia tu dan, khat veivei ciang a, okay, hih naupang tawh tu khawm ing i cih hang a ei lak theih sang a bang hi zenzen le high school kah cih ciang a, bang ci dia a baih khan zong om. Tu khit ciang a en i challenge nop a le AP class, IB class cih te pawl khawng zong om ahih ciang. In tua a masa lam a bel naupang teng tawh tu khawm maw, ahi hang a high school kum 3 ciang a hong let khan in tu ciang a high school kum nihna le kum thumna ciang a bel AP cih dan, college preparatory class te tam lak theih theih la maw. In tu teng tawh zong college a dia ready bek tham lo in ah, grade te zong a hoih dia hanciam maw, tu teng tawh scholarship ngah kik bilbel cih dia ve maw. U Hom pen a thei lai lo ten, U Hom pen Kawlgam ah zong tan 10 pen bata 5 tawh ong maw. In ah bata 5 sang ong sa. Yeah. In ah tua le, in ah U Muanpi ong khat a pak ning in ah mate, in ah, ahi amau essay tawh kisai zong in ah, scholarship tawh kisai zong in ah, en i dot khak lo, a phawk lai uh, a thupi a ngaihsut om le, hia Pum Sian Mary tawh U Hom i ngensak pak dia. In ah i hunte zong paipai in ah second part ah i move on kul ta in ah maw. In ah tua kikal a hih teng a live pan a ong ente zong question na dot uh, na dot nop valval uh maw, a thupi om a le ong kidawng ding hi, ahi hang a question a standard tawh kizui ding maw. In ah a thupite bek dawngsak ding ci. Johnny ong lut vet hi ning in ah no scholarship tawh ahi zong in ah, sangva ahi zong in ah, essay tawh ahi zong in ah, den a ki-mention kha lo mate, kong dot khak lo uh, a thupi na sak laite uh om a le, kam khat kam nih maw, ong share lai leu cun. A tamzaw hih scholarship te i apply ciang pen academic lam a hat bekbek kigen in ah maw. Hih bang a extracurricular activity te pen a pau lo a kisa in ah. Hih bang a sang in ah sport lam ahi zong maw, tennis, soccer, football cih dan te khawng ahi zong. In ah volunteering maw, ahi zong in ah hih bang a club and organization te zong thupi hi ci ngen om ing. In ah a thupi pen ahi leh keimah um on ah volunteering ahi thupi pen bak. Nasem ngei leng zong high school lai ah hoih maw, high school lai ah nasem ngei leng zong hoih in ah, ahi hang a tamzaw pen ei nasem kum cing nai lo i ciang a, hih bang a Mary bang hi leh nursing volunteer ngei e. Tua pen ama ding pen hoih mahmah, bang ci leh ama community ah zong ama give back maw, ci dan khawng, ahih kei leh YD ah zong volunteer hour i piak zong pen eima i Zomite a ding a give back kibang e. Tua dan zong. So, scholarship pen merit base le financial need om maw. Merit base pen nang i academic performance a hoih tawh kisai maw. Financial need ciang pen low income student maw. Gentehna bang kei bang ka pan na sem lo i cia kei bang low income maw. Tua ta ding zong pen financial need ngiat om maw. Tua zong i theih ding kisam. Tua khit cianga pen sang pen high school lai na hih leh na kah nading mun na theih ding kisam. Gentehna bang University of Oklahoma bang hih leh amau Crimson Scholarship cih dan maw. Amau i own scholarship om e maw. Tua na sang kah nading mun ina bang scholarship offer a bang requirement nei hiam cih zong thei leng hoih sang. Na scholarship vai tawh kisai scholarship siauhnate a ka behlap nop khat a, kei scholarship bang bel amau bel Dell scholarship maw ka lawmte kia bel. In kei scholarship pen ciang la Buffett hi in, Buffett scholarship in i Buffett, Warren Buffett i tanu i foundation ngiat in. Ko scholarship pen ciang la hi dan a nationwide hi lo maw, in state base in state focus hi ciang a Nebraska high school pan a ongte Nebraska sunga college a kah nop a leh cih dan a tu specific a neih scholarship aih cianga in tu dan a koi teng koi teng a i om zong maw, ei state sunga scholarship te zong kantel di zong thupi maw. In tu khat ong gen nuam ing ina, in tu hi ciang a dang khat a scholarship te siauh cianga question dang khat a bang hiam cih leh diversity involvement cih dan, minam tampi tawh maw, minam dangte tawh kiho theihna, kipawl theihna, nasep khop theihna cih tu khat thupi aih ciangin ei lam pan zong ei minam bek, ei minam khanto di hi mah, ei hang minam dang tawh kithuai, minam dang lam pan zong a ei sin theih di, khanto theih na di a i lak theihte pawl lak di leh community involvement maw, dan a pumsian cih dan tu dante pawl commit ngiat di in, nih le thum tampipi pa di cih dan hi lo in, khat i pa le limtaka pa ngiat di in, tu i pa lian pen limtaka scholarship application i at cianga limtaka a thei, explain thei ngiat di cih tu thupi sa ing e. Tua le hi bel a pualam cin i maw, ina, in a diakdiak hi lai a khanggel cin i no lai a om zaw neih ciang ina. Okay, hi a vanna khat ding dong ning ei. In khangthakte a ding ina Manglai word maw, kihel lo a ei pau bangzah taka hamsa hiam cih thei nuam ung ci. Sian Pum Sian. Ei pau pa lo a maw, Mangpau pa lo a maw, ei pau bek tawh e. Pau, like, hamsa bang, hamsa na sakna. Kei a ding bel hi leh pen hamsa pian mah maw, bang ci leh sang khawng ahi leh pen Zo, keng Zomi lawm tam nei lo e, ka sang in a mang hi leh. Mangpau vive kizang ei cianga i Zopau zong kimangngilh pian kha thei maw. A yang keima volunteer hun ahi leh pen translator kizang ngei cianga tua nga zong ka Zopau zong hi banga zang thei lai ing ci. Yeah, good. Okay. Ai ve, tua le a bana part two a pai dia. Ina tua i pai ma maw, hi sunga tun i panelist te amau a profession ahi zong ina, education ahi zong ina, dot ding teng tua teng hi phot ina, no kiang pana question a om a le question khat le nih hong lo dia mate. Ina ei sunga om dia, live pana ahi lo. Okay. Okay, okay. A kiza hiam? Pai phei mai ning i lak lawh pian in. Ong pai phei o. Ka dot nop khat pen tulaitak khangno tampi tak ka tette high school man ina, high school a man zo ciang college kai ina, college pana tua subject a lak pen, a major lak pen, tua college a man ciang tua zom nuam nawn lo e, university ciang. Tua pen, tua a laihtak cianga ei khangno ta dinga bangci dia, ei a university a kah cianga zo taktak zo nawn lo e maw tua pen. Tua dan om loh nadinga tua koici sop bangci phisian ding cih dan khawng maw. Tua no i muh dan khat nong gen thei dih uh a cih tua pen ei mite sungah a thupi mahmah khat hi cih pen kei muhkhiat khat hi e, lungdam ei leh. Okay. Tua mun lian ken hong dawng thei ning. Kei dana ka cih dana ko Nebraska ka university ka kau cianga support system maw, hi dana khat le khat kihuhna di cih dana ia. Tua dana hong kigen lo e in. Tua dana ka kah cil uh cianga bel college kah cil bel kiyong kan mah maw, bang hang cih leh ko bang hi tanga bang ci a kum kum tawmcik a cin khit cianga pai ahih cianga Manglai nangawn ei a dia haksa. Tua khit cianga college pen high school tawh a kibat lohna bang hang hiam cih leh, high school ahi zenzen leh a timetable te limtaka om in, college ahi leh ei le ei a study ahih cianga in, tua ahih cianga college ah pen a thupi penpen ah na struggle zenzen a le haksa na sak lian a le na siate kiang pai pahpah dih, huhna va ngen pahpah dih, dena ka cih dana ong kihilh, ong ki bangci dia, Kawlten bang i cih thamin khun cui ngak lo dih e maw. In ei ngiat in haksa i kisak a le speak up ngiat dih, gen kha ngiat dih, pulak ngiat dih in a huhna zong ngiat dih. Tua khit cianga bangci dia, a dang college sungah zong community tuamtuam om thei maw. Ei bang ia administration cih dan ci dia, student affair cih dan te pawl le amau program tuamtuam om. Tuate khong kan ngiat dih in a college a advisor te zong kihopih ngiat dih, bangdan advice hong pia, koi tengah help kisam maw, tua dan te pawl. Tua khit ciang professor te zong hopih ngiat dih hi college ah maw. Bang hang cih leh professor ten lai hilh in amau mi tampi hilh ahih cianga, hi dana one on one contact om lo. Ahi hanga college sang naupangte hi thei, hi dia, a office hour pai ngiat dih in huhna bang la ngiat dih. Tu in i haksatnate hong bangci dia, hong phadawmsak in a, professor ten ei hong theih cianga zong tomcik communication khat, mi tampi lak pan ei hong theih cianga zong ei haksatna siate tawh connect na khat om e. High school hi zenzen le ciang la amau siaten en i haksatna pen hong muh cianga amau siate hong pai pah. College ahi leh ei va pai dih. Tua dan va bang ia ei phu ngiat dih maw. Tu lam pana na khat ding, tu hi cianga a kisapa le zong mentor zong ngiat dih, hong makaih thei dih maw. Hai tu hi ciang upper classmen te zong thu dong ngiat dih, bang hi khan koi ci lak dih. Tu hi cianga khan hi na lak cianga koi dan a lai sim dih ci dan, tu dan mi tawh kiho ngiat dih, college bel ei le ei om tawh kingah lo. In bang ia community zong ngiat dih, study group khong zong ngiat dih maw. Ai ve. Tua le, tua i pai, a dang khat i pai kik man a, scholarship zon pen high school sang naupangte in maw, scholarship zon pen bang kum pan pan a, senior kum maw kei le junior kum maw kei le bang kum pan pan a zong khol le amau ding hoih penpen ding. Ci nei note gel tua. Scholarship pen ahih leh zong baih penpen leng kikhial lo maw. Hi na high school bang na kah a kipan zong khol lecin hoih. Ciangah scholarship pen ACT tawh zong tampi tak kisai maw. Tua hi ciah ACT zong pen hoih taka i high school na pai ma hoih tak preparation bawl khol leng zong hoih. Tua khit ciang tan 10 banga pen research bawl khin mang ding maw. Tan 11 cianga requirement teng nei khin leng hoih. Na senior kum cianga pen hoih taka tua scholarship te a deadline te pen hoih tak thei leng hoih maw. Tua deadline te pass leh pen bangmah ki apply thei nawn lo. Tua hi cianga deadline te thei ding, junior kum a pen requirement teng nei khin le hang. Senior kum cianga pen college i pai nading tawh tampi tak kibuai e maw. Kibuai mahmah ahih cianga junior kum a senior kum na buai loh nadinga tampi tak ready khol leng hoih sang e. Um sian nang e. Mary cih teng kicing peuhmah e maw. Ka ding. Okay. Ka ding lian thei. Ina, lungdam e, ina, ei, a sang vai ahi zong ina, scholarship vai ahi zong ina, dot ding ba a hoih tampi om lai maw, ina, hi tengah ong dawng thei pen amau YDV ve hi na, a dang na theih nop lai uh leh, YD ong lut bo cih loh ding, a dang ken zong kong ngen ding thei tuan keng maw. Ina, tua first part, go ahead. Tua ciang ina, a diakdiak ko YD sung ong lutte bang pen, deadline om ciang kizasak hamtang maw. Ina tua pen tua hun ciang du ta ding hi ci dan hi pumsian, amau pumsiante bang amau thei zaw cianga, scholarship siau nuamte a dina, FAFSA siau nuamte a din ci khong mate, a deadline te pen ki mention, ki banga kitheisak hamtang maw. Tua hi cianga, tua ciang na dana u hom zong mention ina, i a diakdiak high school te ka focus na uh pen, high school a kah khit uh ciang, koi lai sang kah ding maw, bang kah nuam, bang sin nuam cihte pen, YD sung zong i kizonpih, kihenpih ciang, dena, sia dong ngiat in zong sang ong zonpih thei maw. Ina koi lai mun a sang hoih, koi lai, tua program koi lai mun a hoih hiam cihte pen kizonpih maw. Tua hi ciang ina, hi sung ong lut diakdiakte bang maw, tamzaw, tun, a sawt lua, Mary bang lut khit zawh cianga man tua deuh scholarship ngah, tua khit ciang a sang ding zawh man tua dan na khat khin maw. Ina, et theih lian ding bang ama a om maw, ci dan ina, a nai lamah khangno lunglut nuam uh leh, a diakdiak high school te ki focus mahmah hi ci zong maw, ong gen nuam ung e. Ina, lungdam mahmah ei maw, ko ong kicawn a bang ong bang zel ung ina ong kicawn a mah hi ung. Ina tun second part a pai ni ina, Pu Nunpi zong cimpian ta in cina, second part pen contribution hi ina ding, Pu Go Sawm in zong tampi ong ngen khin ina, ahi hanga Pu Nunpi a dinga question ci ni ina, Pu Nunpi nang bang hi leh, na nasepna zong sempi mahmah maw, hun tampi zong bei ina, hun zong ngah melmel lo ding, tua bek tham lo a innkuan hi lai, ta nei lai, na zi le na ta hun na piak kul lai ina, na zi bang hi leng hun ong pia zo kei lua te bang ong ci ci ding e ken, ahi hanga aman ong ci bel, aman ong ci hiam bel thei khang ina maw, ina tua pipi mah a Zomi Innkuan ah makai sem ina mate buai cih taka buai ina, tua dan a na hih zawhna pen na thusim a hiam bang hiam bangin nang ong motivate hi lo diam mate, tua ong ngensak lecin. Lungdam ei. Tua pen kei thusim ahih teh kei a danin gen ningin maw. Ci cianga hih pen gen khial leng makai dangte hawmthawh ahih kei a leh, ei a kicuasak zong kibang thei e. Ka intention pen tua hi lo, kei a tui cong gen hi ningin ah, dena ka cih dan ah. Khatna, i nih a vei ding bel ahi thei lo a, a tuat hi ngei, 90% bang maw. Tua hi ciah kei i hih dan pen khat veivei i trade kul e. Gentehna, shopping pai khawng pasalte in ki-uk lo maw. Amen. A tamzaw. Ahi hanga paipih a kulna ciang om. A sum na piak thu khat lai. Khat veivei zite khawng a tuang paipih nuam lo ci leh mah hoih lo thei e. Tua ciah tua dan a trade kul kei dan maw. Ahi bang ciah ken kei vei nang vei o ciah ken tuan sawm lo. Khat le khat kilungkimsak ding. A pia uh maw, tua nei ding. Bang hiam cih leh i situation pen i kiten tung a tuam. Aina leh ka laisai kiten tung kei 2012 a zi nei. June kha nei. July 4th Zomi Khawmpi Tulsa tung. Zingsang nai 7 a, zingsang nai 7 phial maw. Kuan phuan puai dia man zai a tung zo ve. Ta nei nai lo hi thei. Aina leh 12. Pasian thupha tawh 13 a ta nei. I khi neng khat adjust taih ung kul ta. 14 Zomi Khawmpi ngom maw, Tulsa tung leuleu. Zaih zo lai, ta khat. Le 6, Nashville, nih a piang khin phet. May kha a piang Nashville July a pai suk hi lai. Vei lua maw, vei lua ci se leng. No tel dan din ci mai ni, tuni YD te in tek nai te maw. Ut lua ci dia vei lua. Vei va ci ciang a, en a midangte a vei suak in maw. A tata ve a ut lua hi zaw dan ahi ve tua gen pa ve. Tua in ta nih khit ciang baih lo. Bawlung kuan a pai zo. Ahi hanga Nashville te a khuapi uh gol lua maw thei lo. Kisai kak pian. Biakinn a a phualpi a te zaih zo nawn lo. Maw. Le nih le le li pen facts hi bilbel. Public a ken ka zaih teng zong post maw. A siam bel hi lo. Kei veina tawh. Tua danin ka cih nop a tom a 16 tua. 18 ka laisai a tung liamliam. Zaih zo nawn lo. Ahi hanga a key point teng lian bel zaih veve maw. Bawlung puai a te pawh. In nitak tak cianga piang nawn lo. 19 bang i zi ta nusia maw. Limtaka vaihawm in a DC va leng, New York leng vet hi phot. Board te i phalna tawh maw. Board te i program khat media tawh, Pu Suan Hau Dok Suan interview ding tua ong sanction uh ahih cianga tua tawh kei va leng in a tua khit ciang, New York pan DC pai ni li bang maw. Suak ta vet bilbel tua. Ahi hang ka cih nopna hih teng khempeuh pen, a hun zui a adjustment bawl kul. Board meeting bang bel haksa veve maw. Board meeting. Bang hiam cih leh no nai 2 nai 3 khawng ci ko, WebEx meeting ka set up ciang nai 6 ka set up. Cing sam dan hi nai 6 maw, tu ciangciang. Tua hi in a ka cih nopna i tate kap ta dam lo, a lem lohna ciang om e. Tua pen i video off in, i audio khawng tawh hi kawm maw. Tua in tua teng khempeuh pen ong telna dia, ong tel lo cih ziau kul, cih ziau piang lo e. Full ahih ciang maw, equal ahih te maw, America, equal, full ahih cianga, ei, kigen khol in a kiho cih dan maw. A tom in a, kei a tua dan hi e, gen khilom leng maisak vo. Ai ve, lungdam ei, Zomi a dingin a, nong kipiakkhiatna mate, lungdam mahmah ei. Tua le a ban a U Khai Boih ci nei. Ina nang sang kah, minor zong nei ci mai ni maw. Ina tua kawmkal ina na mawina tampi kawmkal ah, Zomi a ding mah de, nang ina kipiakkhiatna, bang hang ina, bang in hong motivate pen, bang in hong sawl pen hiam na sungah? Tua Pu Andrew Nunpi zong saupi hong gen ahih teh ken themcik a sau zaw deuh hong dawng ning ina. Kei a bel thu nih om maw. Kei nidang a Kawlgam ah taekwondo kimawl ina tua national team ah maw, kum 2 sung khawng kimawl suak ve maw. Tua ka kimawl lai a haksa ka sak mahmah pen ei mi sungah kipanpihna tawm. Gentehna ina a senior ten mithak bangci le hia kitrain khol lo maw. Kitrain khol lo ina amau midangte tawh i et teh gentehna hi sanggam lam ka i a te bang hi le amau gentehna gamdang khat vei i pai teh mi 10 bang hi le amau pen mi nga mi guk kihel. Ei mi sungah ei kia khawng ci dan maw. Tua hi ina ei ung zom ding om lo, tua teh i phuai ding om lo maw. Tua ciang bel na khol lo in hi pine ne ta in pian puai khawng ciang ei Chin pine lam pan hi le kuamah hong kipai zo khol lo maw. Tua hi ina hi Yangon pan a reserve teng mun ngah lo teng tua kikaisuk kikaito ina ei tua teng tua kidem den e maw. Chin ahih leh a lel ding a hong kimusa cih khawng tua khawng zong na kisa maw tua khawng a. Tua khawng tua hi ina kei bang bel nidang a hi sang lam sang tua lam deih tak a ahih nuam zaw maw. Ahi hang a bang lo teng tawh hi a lem lohna tawmtawm ci mai ni maw. Tua teng tawh tua kum 2 khit teh ka khawl ciang ya hi lamah nasep loh phamawh ta maw, kimawlmawl pen khantawna lemsam lo maw ei Kawlgam ah. Tua hi ina nasep ciang a hi lamah sang kah ding cih ciang a haksa kisa. Tuate hi lam i tun ciang a haksa i sak sang a bangci dei hia, a lai i sin khakte thupi maw. Kawlgam ah i hun bei a buai bang i ngah kei hang i zatna tawm mahmah. Kizang thei lo ci pak ni maw, siang kiang leng a zang thei zong bel tampi om in maw. Kei bangin zang thei khol lo suak ve. Tua hi ina hi lam i tun ciang i sinte ei kia bek ina hi leng pam maih sa e. Tua hi ina en kua hawm kik thei ding maw gentehna. Hi lamah ten bel ei theih ciangciang bel hong nuihsan un cin maw. Ahi hang Kawlgam lamah en kua i lawmte bangci piak kik thei ding ci tua ka ngaihsut ciang a kei la dena ci dana lai helh khawng kiva vet lo e. YD lut cil a siapa kiang training a nong koih le kei khawlpa ding ka hi maw, a dang a hong koih o cin tua le. Tua le na khat te lo cin tua le HR ka lut ina tua dan mah a. Hi dan a dena tua kong genna bel hi a siamte en ei resource neihte mah i sang a siaten PowerPoint khawng a vek a a kimong pia e maw, laibu lai a mawkna hi ta ei a ding a. Tuate en bangci hawm kik thei ding cih ka ci et kawikawi ciang a hia a omsa YD mu ka ci a tua kei bang tua a lut suak maw, i hun bel siang kiang leng bei pian. I kihopih nop dangte bang kihopih thei melmel lo maw. Sani i nipi hi mawk in maw, haksa veve. Ahi hang tua dan a a gah gentehna Kawlgam lam pan bang tu nong kah zong honpi khat om ta ina. Tuate i muhte kinuam mahmah suak ve maw. Tua hi ina tu zong hia ko a makaite tawh ka kiho zelna uh a tu laitak bang ka ei a siapan zong vei peuhmah ina Kawlgam ah programming tua course khat bawl ina tun zong a kipanpan ta hi ina. En Zoom tawh kihilh thei e maw hi lam pilna. Amau hia teng pan a Zoom pan hong en ding hi ziau. Tua tungtawn a hih din Kawlgam ah tun zong a semsem khin Kawlgam pan hong kah zong om ina. Tuate bangin pen Kawlgam ciangciang nasep ngah zawh nang hanciam ni ci maw. Tua tawh ka hih uh hin tua dan mah a hih major tuamtuam subject tuamtuamte sang khawng lam kei ding hi leng COVID tawh kikhak le piang lo e maw. Tua hi ciang ei kiang a omsate hih Zoom tungtawn a i hop theih nang ci tua ka muh na hang a hun bei ta leh a dang tuamtuamte bang hi ci koih pian phot ina. Tua hang hi. A dang tuamtuam a cihte bel dong nah ni mate. Ina a tua le Pum Sian tawh Mary tawh U Hawm na uh zong buai mahmah ding ci leng mate. Ina sang kah sang homework pawl kul ahi zong ina assignment tuamtuam club tuamtuam zong join ding ci na a tuamtuam zong hih ding ina buai mahmah ding ci leng tua kawmpipi a YD a mate kal khat a meeting nai nih nih nai thum thum sung bang ong pia ina kal sima bang ong pia phial ina tua dana na hih zawhna uh ahi kei le hih tak na sakna uh pen bang hang ahi tam, Pum Sian nang ong pan o maw. Ladies first dah ni tua na bang. Danga U Khai Boih cih dana maw. Hi presidents cih dana maw. Eima i ong pai khit cianga Zomite a dang a dinga i banga hilh kik ding dan e, om lo e maw. And I think tua zong keng thupi sa e. Hih banga scholarship thute bang pen keimah hun lai-a pen ka cousin te bel a muh tawm thei hang pen a thei lua hih banga nu le pate khong om lo e maw. Ahih kei leh i ute zong kei sang tan khat beka na khat zaw ahih cianga preparation time ding hun tam pia lo maw. Ahih cianga next generation te khong dinga kideihsak e. Ina keng bel just like teaching maw, hilh ding in general pen, or ahih kei leh mi huh ding bek maw, nuamsa ci mai leng. Tua hang zong training department ah ka om hi. Ina tua pen sang a zong pen hih banga tutoring ci dana tincha khong a huh a kisam le maw. Tua na a huh a na sem, na sep zongzong ina tua dante deih hang a tua zong a kizom suak. Lungdam ei, Mary. Kei ka motivation lian hi leh bo, YD ka lut ma pen Zomi sungah kihel ding ci, bang dana kihel ding cih zong kei le kei kithei lo maw. Hih zongah YD sungah training khong ka inah siapa nah thu tampi maw, bangci dia minam a ding bang dana kihel thei ding cih dan training sungah ka sin tampite uh hanga pen bek tham lo a, hih YD ka join a hanga zong scholarship zong ngah kha maw. Hina tua sungah pen pumsian in zong tampi tak hong huh maw. Hina hih sungah ka join a hanga ken hamphatna tampi ngah ina. Bang hang ken hamphatna tampi ngah, tua ih ca midangte zong kei hamphat dana hamphatsak nuam. Tua ih cianga pen YD Zomi a dinga ka hun a pia hing ci. Lam khat a pen khat veivei ciang pen hun kinei lo mah maw, mi ei khat ciat in zong ei schedule ciat kinei. Hun i neih ciang pen sem ni ci le hang, i hun neih hun om ngei lo ding. Tua ih ca pen hun i neih lo kawmkal ah hun i piak khaw. Kei experience ciang la, dena ka cih dan ka Buffett Scholarship ka ngah khit uh ciang ko ka university uah William H. Thompson Learning Community cih khat om e, scholarship a ngahte i community khat om maw. In tu tengah ka scholarship community ah kum thum sung ken mentorship sem. In tu mentor program pen ciang la freshman, college ong kah masa freshman te pen mentoring hi, kum khat sung one on one appointment khong hi na, tu hi cianga sanga bang struggle maw, bang piatana khong om ci. Tu dana amau tawh personal level ahi zong, sang vai ahi zong amau huh ngiat ci dana program khat om in, in tu pen bang hang hiam ci da ko Nebraska lo kuan tam, letama te tam in maw, farmers te tam in, amau zong college pen first generation college student ci dan tam ahih cianga amau education pen promote ci taka promote e. In tua cianga a tu tanga ka sep khit cianga ka sang man cianga zong ken ahi dana gam mite ci dana, hi dana amau a makaih, bangci de, amau mentorship sem ngei. Ahi hanga kei mite zong maw, ei Zomite zong hi tanga a tung cil, a tun zawh sawt nai lo, tu khit cianga struggle mahmah om, college ka tu khit cianga sang ka suak a hoihna tampi i theih di kisam lai maw, ei hi tanga a gam i tun zawh sawt nai lo in hi gam ah i lak theih di pilna lam tam lua ahih cianga. In tua cianga ko tanga ka pek kik thei tam cih tu khat kei kiang ngaihsutna hong om maw, in tua cianga Khai Wai in YD om hi dana organization khat om, khangnote, ei mite kithuahna om cih cianga, a tua leh hong join ning e cin, tu pan ka join na pana hi dana college sang naupangte tawh kei theihnate share kik thei maw, tu khit cianga ken bel share kik dia ka pai hi na hiang, tu ciang ciang bel networking ahi zong, minam tam, ei mi tuamtuam khangnote tawh mun tuamtuam ate tawh kithei ei zong kei piak khak dia ka kilamet sangin kei ngah tamzaw hi ci hong gen nuam hi ngei. Ai ve. Okay, lungdam mahmah ei. Tua gensa i muh tek mah bangin a vei ngiat teng ci ni maw, a kipawl khawm, a kina khat khawm. Tena bang copyright cihte bang a samung sau pah mingmeng maw, la khawng uk pah ngekngek ci dan. Tua ciangin training pe ngiatte zong mate, thu a hilh nuam ngiat ci dan, mate, a piakhia nuam ngiat vive na kikaikhopna ahih manin diakdiak sang kah nang mate, zop nading thei lo ahi zongin major lak ding thei lo ahi zongin mate, hamsatna neite in YD pen hong contact le uh cin, hong huh nuam tampi kiom hamtang hi maw. Tua ciangin i minam in a gen mah bang mate, minam picing hih nading, Zomi picing hih nading cih mah in i cih mah bangin pilna lo tawh i minam kilam zo lo ding ciang mate, khangthakte in mailam ah Zomi sungah made mipil tampi om a, US sungah opportunity i ngah zahzah pen i lak zawh ding le i gam i puahkik nading mate, tua i ngimna bulpi a maninah in mailamah mipil tampi om theih nading, misiam tampi om theih nadinginah YD inah ngimna tampi kinei inah mi tampi kihuh nuam ahih maninah hong pai un, hong join un, semkhawm ni cih ko YD min tawh zong zawn nuam ung. Tua cianah tuni hih question khempeuh made nong dawnsak manah lungdam mahmah. Na hihna theih, na siamnate uh mate, na theihnate uh sihlawna minam a ding nong piaknate uh, tua bek tham lo na hun uh nong piak ngiat manah lungdam mahmah ung cihnah ko lungdam hong ko ngei YD te ngai tang inah. Ina ken themong behlap ning maw. Ina hih tengah tuni a i panelist te pen amau pen thupi mahmah maw. Ina bang hanga thupi ci ka hiam cih leh amau pen pilna siamna zong nei ina, a hianga tua a pilna a siamnate uh pen amau a ding bek a a zang hi lo mate, dena ong dawn dan a vekpi uh a bang hi leh, aw, kei hun hong ngah lua ing, video ka et kal a Zomi a ding na a sem hing, ahih kei leh ka om phiuphiau kal a Zomi a ding a na a sem hing a ci khat zong om lo ina mate, hun om lo, hun nei lo pipi zite tawh bang kitot lawh dektak liang ahi zong maw, ahih kei leh a hopih nopte a ho man lo liang ahi zong a tawmtawm maw, tua bang pipi a Zomi a ding a na sem, Zomi a ding a hun pia ina, tua dante hih dana i muh cianga pen i lungtai mahmah maw. Ina Zomi sunga bang amau dan mi sawm ah thum bang a nei hi leng zong Zomi khangto mahmah ding ci i lametna hi. Ina i tunia i panel discussion pan zong i take away dinga i deihpi pen zong tua hi pah ina, ken question khat ong nei ing maw, no mi thum dawngsak ni mate, ina na dawng nop leh ong kitup pian lau sin maw. Ina zamun mahmah e, ken hih Zomi sunga ahi zong ina youth development a mi ka sap ciang ahi zong ina ka zak mun mahmah question bang hiam cih leh kei hun ngah lo maw, hun nei lo ahih kei leh hih Zomi a dinga ka hun pen thaih lua ci e, tua i cia ken Zomi a ding ahi zong ina, community a ding ahi zong ina ka hun ka pia zo kei cih dan question pen ken mi ka invite ciang zamun mahmah e. Ina tua dan question te pen no bang dana dawng ding, kei zong hun a nei lua sa maw ci ding maw, ahih kei leh bang dana dawng ding na hi ua, mi thum in hong dawng vung maw. Pu Nunpi tawh pan ni mate, amah a talta. Lady first ci nute cipi a nina hong dawng ngam pak lo. Tua cite maw, ka mai ngap mahmah hi le maw, siang gen ning ei. Na zuaupi hi ci ning maw. Bang hiam cih leh Zomi a ding hun ngah lo cih bel i zuau hi maw. Bang hiam cih leh i tangthu i theih kul mate. Tu nen ziau ve ua. Kum 30 om khin leng Mangkangte ang kituat ngiat lo ding. A si ang kituat din. Pu Ngun Mang hua California Genvai tanute kianga bang Toyota na maw, kilai hi ven nupi khat. Mangkang hih inntek ang kimu lo lo di ka cihna maw. Tua cia Zomi a dina hun nei kei a cih leh ka mai ngap khan gual ciang cia leh, e lawm na zuaupi hi ei ci ning. Cih in ang dawng ning ei. Hi giap ei, hoih mahmah hi tua answer. Ina Sia Dong Vai pian maw. Ina tun ong dawng nuam na om lai uh leh ong dawng bo maw. Nih hong lai ni mate. A nema zong kidawng thei maw. Kam nema zong. Pu Nunpi a cih dan mah maw. I mai ngap a leh la screen time om ta tun iPhone teng a maw. Tua pen na screen time lak o ci kidong thei e. En leng a pen a mu teenagers tua Gen Z a cite. A tawm pen nai 8 khawng om ding ei ve maw a phone sungah. Tua pen tua lo a hi le zong eimah i experience maw, eimah i schedule zong kigen le pen nipi khat a nai 2 nai 3 i piak zawh ding pen maw. If we really try maw, hahkat takpi leng pen kipia zo mah hi maw. Ina kei bang last semester bang le pen March kha pan a kipan two part-time job maw. Online pan ahi pa hang pen schedule hoih taka schedule thei leng, sangkah kawm ahi zong maw, nasep kawm ahi zong, pia nuam taktak leng, nai 2, nipi khat a nai 2 a tawm pen kipia zo ding hi ci gen om ing. Khat hong lai ni maw, ladies teng e. Ken bel kei muhna dana Pu Sian cih dana i phone zutzut te khong zong a hun a bei ziauziau maw, nai 1 nai 2 bei ziauziau in, a thupi a i time management a ci i hunte limtaka i zat theih ding maw. In thupi a bangbang i zong i uk a hia le i deih a hia le usa pei hamtang in hun nei hamtang hi ciang in tu ngaihsut huai ci ong gen nuam ing in, hun i piak nopte pen hun pia veve, hih veve in, tua khit cianga hun pia, Zomi a ding hun pia cih cianga zong nai tampi pia cih bang lo, i theihsa, i tihna le i tatna tawh maw, a nih a i theihsate a hawmsawn ding cih ciang bang hi. Mi khat mi khat in hun tawmcik tawmcik ta, i minam ding a tawmcik ta pia leng, mi tampi in tua dan lungsim nei, mi tampi in tua dan a kipiakkhiatna khat nei, a vek a gawm leng, tua i dinmun sangin tampi khantohna om zaw inteh ci hong gen nuam ing ei. Mary, nang zong gen nuam veve na hia? Gensak mai ni mate. Ken ka gen ding vaw, hun na neih kei leh sum tawh zong kihuh thei hi. Tua zong piakkhiatna khat mah hi cih ken. Ina lungdam mahmah hang ei mate, tuni i panel discussion ah note bel thei kang ina, ken hi tengah panelist te tung panin ah thangahna thak le tampi ka sin thuah om ina, question te nong dawngsak man un ah lungdam mahmah maw. Ina, ei Zomite pen i kampi bek tawh na a tam, a kisem tam pian ina, gamtatna tawh kilak khia lo lo ina, danga zong ong ngen dikdek hi nung ina, a hianga hi tengah panelist teng bang hi leh gamtatna tawh a lak khia ngen ahih man ina, amau i ong gen thute zong mate muibun mahmah, kampi bek hi lo, gamtatna giat tawh i cianga muibun mahmah ina, mimal khat sim tuni a panel discussion ong ngai, hi tengah ong paite ahi zong ina, live pana ong ente ahi zong ina, amau thungente pen muibun mahmah ina tampi ei amau tungtawna i sin theih ding tampi om ding hi ci ina ko ka lametna uh hi. Ina, U Muanpi in behlap nop om le ong behlap in ci ina, a om kei a leh tuni panel discussion a man hi in ci. Okay, tua teng hi in ci. I vekpi in denai cih mah bang ina zong ko i ka team, ko ka target ka sep khempeuh pen ka team uh focus maw. Zomi picing le siamsin picing theihna nei mahmah. I vekpi in a sem khawm. Ka pan a gengen theih zel, sep khop liau, nek khop lim a cih mah bang mate, i vekin a sem khawm ni, i vekin a ne khawm ni ci ina, ong zawn ning ei, lungdam ei, ong ngaihsak khempeuh lungdam mahmah. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei panelist te. I hun a cian lai teng ya, sia dong ap kik ni maw. Ok, nuam lai mete guai. Man dektak ta ei maw, in thupi mahmah ei ciang ko YD style zong, ko YD ten meeting ka thangau ciang ko nei thum thum nei li li dong tua ei maw. Tua ten hong tusak kei nung ei. In 11 a lang kim in man sawm ni in maw. I vekpi in guai ding phot vo, a nung a ngiai nguai teng maw. No a ding hi deuh ei tua cian lai pen maw. In part 3 na pen maw, no teng a ding hi deuh. Ko tengin zo zo khin ta ci ni maw. In eng no zong kimuang lo ci ni ken a tu king ni la, tawmcik hi ci maw, tawmcik ni. Ok. Ai ve. In, a hoih bek zah ni khit ciang tun la, a award ten la khat vei ni ve lo, in maw tu kik vo la maw. In, a thumna pen simple mahmah, i tua mai na maw, a thumna i pai ma na, a thumna pen research a zong ka zat ding hi na. Tawmcik tuni a i mu teng kei zong tawmcik hong recap nuam ing maw, ina. A yang hong sawt kei ning maw, ina. Hi tengah amau tampi hong gen ina, Zomi Innkuan 2016 maw, 15 maw, thei khen a khat vei full time nasem i ciau zo tam maw. Full time nasem khat pen US ah nai 1700 kim sem, nai 1700 kim sem, a yang nai 2000 man kim kipia maw, i vacation sick day teng tawh. In ka cih le piang thei vet lo, i sum kicing lo ding, kipia zo lo ding. Tu kum a YD ten ka sum, tua pen nai 2000 man thacial ding maw. Tu kum a ko YD ten ka nai tha uh pen nai 6000 val maw, nai 6000 val sitset maw a tawm pen. In mai kum ciang nai 10000 cinsak sawm ding. Tua pen mi guk kim i full time nasep zah maw. Tua hi leh amau nasem takte kei a siam uh diam, siam uh. Ong sep tung uh nai khat a, khedan bang ahi din tua leng. Khedan i sep tung lai hi ball pen khat pen nai khat a nga ahi zawh leh ong siam uh ciang 7, 10, 11, 12 ong khangto maw. Kei bang hi ka training te senior te phadiak. Tua ciang ka research te pen productivity mahmah zong khangsa mahmah maw tua pen. A mailam ciang khangnote tampi tak ong lut lai le nuam mahmah ding ci maw. Bang hang pan ong pai kik ning ina bang hang. Nunglam deuh in Tulsa pai ina tua na mi khempeuh tua ci ci ken ka mi group khat tawh kiho kai ve, group khat pil ka sak maw lo pawlkhat. US a college a kah kum 4 kum 5 pa khi high school tan 4 tan 5 pan kah college zong kah khin ta. US a sang na thei uh, college le a tung ciah university na thei uh maw. Ong gen un, na apply uh, na siauh teuh hi lo. Ka cih leh, thum kheng lo ve. ORU, tua ciang Oklahoma State University, University of Oklahoma, tua khit ciang a sim ding uh om nawn mel lo ve maw. Na lungsim uh Harvard te, Stanford te, MIT te ong pai kei le bel siau lo, ngel ding nei ve uh maw ci a om e maw. Tu hun Google hun a bang hi ci thei lawm lo. Education a. Kei le kei ka kiatpina bang kiam suk e maw, i minam hi ciang maw cin. tua pana education lam ong in, ka lungsim ah ong sukha mahmah maw. Tua hi ciang siamsin picing ka cih pen uh, Zomi picing cih ciang ei mite pen a, Pa Mang in zong gen, Pu Mang in zong gen in, Tulsa Zomi Nam Ni Khawn zong nidang tuna bel ko YD om tang hi na, khangnote pen sport, entertainment bek a kingah zo. Ei i piona bek a. Kei bang tennis uk ka hih ciang a, minam a ding tennis tournament om le bek a pha ding dan ka hi ve. Na theisiam tennis. Tennis zong tournament om ngei lo ve maw, om ngei pha lo, om sunsun la i board tawh meeting tawh kituak e maw. Tua hi in minam a ding i sep ciang i ut a kisem hi khol lo. A kisamte a kisem, a kisam pente uk masak sawm ding. In tua bang kei bang tua in ma na khan mu ing maw. In tua pen taxation tawh na compare leu cin maw. US a tax na biak uh ciang a sum zatna nu sai puatpuat thei lo e maw. I makaiten tax pen kisam a sakna penpen ah na zang ding uh. Ei mimal ten pia ding, American mi cia maw. Democrat president nang din Trump in ngah ta leh, nang Trump din Biden in ngah ta leh, nang na sep ding, sem ding. Tunai ciang i Zomi sung policy tuamtuam, buaina tuamtuam om in a, tuate ei mi le America te kinawngkaina, America zong kisem mah uh, kitawng ziahziah mah uh. Ahi hang a taxpayer ten pongman tax pia. Ei mi ten tua lian a, i lungsim a bat pha kei leh pawlpi pan khawl ni ngai phial zong, sawm a khat pia nawn kei ni ngai phial zong, Zomi Innkuan a kihel nawn kei ni maw. Minam tam i ciang mi 10,000 val bang 40,000 maw, kipawlna i hih ciang kithutuak lunlun den kei ding ci om ngei lo. Kuate khauh pai a, Japan te bang khauh pai hiam cih leh a tamzaw thukimna, makaite i telte a tamzaw thukimna hoihtak kizui thei uh. Tua hi ciang amau kip den uh, khauh den uh, a semten sem veve uh. A deih makaiten a sem kei zong maw. Mi khempeuh in a sep uh pongman sem. Tua hi ciang ko democracy Zomi picing ah maw, tua teng hoihtak cover maw, ong rule, rule of law, democracy one, democracy two teng ah maw. Tua teng i neih nak leh Kawlgam lam i policy pen a langlang a kikhuai phial zong, ahih kei leh hih lam a education policy pen a langlang a kikhuai phial zong, i vekpi a a sem ding ten sem den ding. Kiam ngei lo ding. Tua hi khantohna maw. Tun zong tampi, zada US pen a tawpna lungdam zong ong ko nin board te maw in. Bang bang hi ta leh ei mi kipawlna hoih penpen. Tua pen ong guarantee ngam maw. Ei mi kipawlna hih kana a hoih om lo. Hih kana democratic om lo. Kithutuak lo mun mahmah, ei sung teng bang zong khatvei i policy pawlkhat controversial mahmah. A sem ding ten pongman sem. A pia ding ten pongman pia. Tua lian ei ve khantohna maw. Tua pen ken na khempeuh 100% I agree hi pahpah lo maw, za za ken hoih a sai pahpah lo. In tua cinin hita ka break thei tanga Hoihnute, Muankimte hita le dena HR te. Tunai batch 8 ka pat kim vua, Zomi pawi khong tawh le kibuai lua ia, tuma Hoihnu bang hong ding pak dih ia, Florida pan maw ia, high school buai pia buai maw in. Hei, tua ciang ia Muankim tawh hong ding vua, ina, training te ciang maw, ina, a dangte zong amau te kung kana khat ina, dena HR te khong zong. Amau te nih bang ken, kan khan a, amau tua hi batch 1, batch 2, hi batch 8 ka pat uh, training 1, 2 sung buai lua ka hih ciang kal khat nai 30 dektak sem uh hi ve. In a yang a phadawmna final man lian in ka hih ding om tuan kei uh na hoih cia maw. Eng nai khat nai, kal khat nai 2 ka ciang a nai 10 kim a nai hun tam mahmah manager level ten maw, a dang ten bang nai 2, nai 3, nai 4, nai 5 maw. Hih dan Zomi a tam zen leng. Tua ciang amau kia zong ko gen mun mahmah. Ko tuna kong gen dong ko tax system kipan khin taxation. Ci pen, ko sum piak beh lai guai dia maw, tua bel informal a ka kipat uh hi na. Tua pen, i gen vai bang le mi khat 20 tai ve. Ko a system ka lai uh pen, na nai thazah. Nang nai khat pek 5 na ngah le nai khat hong kidon nang pek 5 hong pia ding. Nang 100 na ngah le 100 hong pia ding. Na gei a pek 5 nu, ngah nu tua kibang. Nai khat thaman maw. A income based system ko introduce khin ta maw, ko admin ten introduce khin. Tua pen ka team member te tuni hong pia ken siam nu a ci khat, Tulsa min, tua nu ka gen uh le mah khasia a heh suak. No bang hang no teng bekin pia. Ko dangte zong piasak ve ua ci maw. So, i mailam hun limci mahmah maw, khangthakte ah maw, ina tua hi na, hi taka nu le pa ten zong. I hihte zaza. A hoihna na muh pah kei uh zong. Zaza na thukim kei uh zong. Hong happy lel leu cin khialhna om khol lo ding maw. A hiang na muhnate hong share den lo cin welcome lua maw, mi khempeuh i nu pate, i pu le pite maw, tua tawh hong gen ding ina part thumna lut ta ni maw, lungdam mahmah ciang hi maw. In part thumna pen game hong kimawlpih ding, live ko nawn kei maw, live khak ta ni maw. Ina mi khempeuh mu ding deih tuan khol kei uh maw, ei teng kikhantoh dang ai ciang maw, part thumna ei, a hamdam teng.